weltma ɣ-d-isellen, ɛeslama-inem, mreḥba yis-m ar wahil-nneɣ Azal-iw n tmeṭṭut. Nekk d tameddakelt-im Tafat, am d-ssawaḍeɣ sslam d ameqqran. Ass-a niwi-d awal ɣef tlalit. Ahat mazal-ikem meẓẓiyeḍ, mazal werɛad tezwiǧeḍ. Maɛlic, tbeɛ yid-neɣ tadwilt-agi akken ad tissineḍ akteṛ ɣef tlalit. Akka ad tfehmeḍ akteṛ yemma-m, u ad teẓreḍ ayen ara tḥusseḍ kemm s yiman-im asmi ara terbuḍ. Ma yella tzewǧeḍ u turweḍ-d, annect-a diɣen d ayen i kem-ɛnan, imi d ayen ara kem-id-ismektin s tlalit n warraw-im d lferḥ i d-tɛaceḍ ass-nni imi setten akk lewjaɛ-im. Ɣef leḥsab n wakken ad twaliɣ, yal tameṭṭut tebɣa ad d-yaweḍ wass-nni aniga ad tili d tayemmat. Yal ukan yiwet tikkelt di ddunit-is. Ma yella tuɣ tella tethenna d wergaz-is, annect-a d ayen ara d-yernun lferḥ. Ma yella ur tethenna ara, talalit-agi d ayen ara tt-isettun ciṭ di lhemm-is. Ma yella lweqt n tadist yewɛer aṭas i tlawin, lweqt n rebbu d ayen i iweɛren akteṛ. Aladɣa i tmura-nneɣ imi ixuṣṣ ttawil ilaqen, akka am la péridurale i ssexdament aṭas tlawin di ddunit. Meɛna xas akken, mi ara terbu tmeṭṭut, tettettu akk lewjaɛ-nni mi ara terfed mmi-s neɣ yelli-s gar ifassen-is. Yettaččar wul-is d lferḥ, u tawacult-is ferḥen yid-s u xeddmen-as tameɣra. Annect-a yettili-d ma tella tmeṭṭut tezweǧ ɣef leḥsab n ccreɛ. Ma yella teqcict tella s tadist uqbel zzwaǧ-is, annect-a d tawaɣit meqqren i nettat d twacult-is. Di liḥala-agi, anaf ya ad tt-ineɣ yiwen si twacult-is, neɣ ad tt-ḥawzen seg uxxam, neɣ ahat ad tesseɣli tadist-is. Annect-agi ad d-nehder fell-as tikkelt nniḍen. Ass-a bɣiɣ ad m-d-hedreɣ ɣef yiwet n tmeṭṭut i irefden s tadist, nettat d taɛezrit. Teẓriḍ d anta tagi? D Meryem, yemma-s n Lmasiḥ. Di lweqt-is, liḥala n tmeṭṭut irefden s tadist mebla zzwaǧ tewɛer mliḥ. D acu kan, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk-ines ɣer Yusef i yellan d axḍib n Meryem. Yenna-yas belli Meryem terfed s lqedra n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yusef, imi i iḥemmel Sidi Ṛebbi u yettaɣ-as awal, yefhem ayagi. Tessneḍ taqsiṭ-agi mebla ccek, meɛna ahat ur teẓriḍ ara belli talalit-agi hedren-d fell-as lenbiya leqrun uqbel ma d-teḍru. Teẓriḍ a weltma d acu lmeɛna n yisem n Yasuɛ Lmasiḥ? Yasuɛ, lmeɛna-s Ṛebbi amsellek. Ma yella Lmasiḥ, lmeɛna-s win yettwadehnen, yettwaxtaren i leqdic. Deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad nɣer: "Ilul-aɣ-d uqcic, yettunefk-aneɣ-d umemmit, lḥekma ad tili ɣef tayet-is, ad ittusemmi amḍebber lɛali, Illu anezmar, ababat n dayem, bab n lehna." Xas akken, Lmasiḥ ilul-d deg udaynin di Bit-Lḥem. Annect-a yella-d d azamul i nekni ass-a, imi Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yekcem ɣer wul-nneɣ i yecban adaynin di rriḥa-s ifuḥen d nnǧasa. Meɛna mi ara neqbel Lmasiḥ di tudert-nneɣ, ad d-icceɛceɛ s tafat-is, dɣa nnǧasa i yellan deg-neɣ akk ad d-tban u ad truḥ. Di ṭṭlam ur d-ittban kra, ilaq ad tili tafat, u Lmasiḥ netta i d tafat n ddunit. Meryem ur texdim ara tameɣra, ur d-teɛriḍ ara imawlan-is d lǧiran-is. Teẓriḍ anwa d-yusan ar ɣur-s ad walin mmi-s? D imusnawen, imi walan itri deg igenni i yellan d licara ar ɣur-sen belli amsellek f acu i d-hedren lanbiya ilul-d. Usan-d fkan-as tiresfin, ddheb, lebxur akked leɛṭer ɣlayen. Ula d imusnawen yellan ttɛassan lmal-nsen, iḍher-asen-d lmelk n Sidi Ṛebbi, inna-yasen: "Ur ttaggadet, ass-agi ilul-awen-d wemsellek, d netta d Lmasiḥ." S wakka yettwakemmel ayen i d-nnan lanbiya: "Atan taɛezrit ad terfed tadist, ad tesɛu aqcic ad yettusemmin Immanuel, yeɛni Illu yid-neɣ." Teẓriḍ a weltma, di ddunit merra d tagi i d talalit yessefraḥen akteṛ, imi ilul-d wemsellek. Ad kem-id-ǧǧeɣ di lehna di lxir n Sidi Ṛebbi. Ɣer tufat.